Vinaka vakalevu na sere. E veivakauqeti vei keda na sere eda rogoca. E vakaraitaka tiko na mudre tu mai ni cagi ni Yalo Tabu. E vakavuna na noda lotu kei na kena tubu na lotu, ka dre ka tubu mai Lakeba. Ratou seretaka tiko na siga edaidai, ka na davo tu kina na noqu ivunau ena mataka nikua. E totoka na kena, au vakamuria toka vakamalua na kena qaqana, mudre mai na cagi, a vakavuna meu gagadre ki na vanua sa yalataki, na vanua ga ni vakacegu. Gagadre tiko kina na yaloda. E liwava tiko ga na cagi, da vakavinavinaka ni da gadreva tiko meda tiko ena vanua vakalou. E vakaraitaka tale tiko ga eso na qaqa ni sere o Tomika, ruru mai na cagilaba, e Kalili koya. Ena ruru mai na dredre. Ena vukei au meu kaukauwa tu. E vakauqeti au tiko ga meu tu vata kei Jisu. Oya ga na cabe ni lotu. Na noda vakaraitaka na kaukauwa ni Kalou. E a vakavuna na noda mai lotu qo. Eda mai tiko ena siga edaidai. Eda mai qaravi koya, eda vakavinavinaka ni vakavuna na nona kaukauwa na Kalou na noda tiko ena siga edaidai ena Centenary. E dau yaga kina na vosa dau tukuna ko Paula, o yau ko Paula, au italatala i Karisito. Se au apositolo i Jisu Karisito. De yaga meda dau vaka oya. O yau meda cavuta na yacada. Au matasere i Centenary, au matasere i Jisu Karisito. Se au vavakoso i Centenary. Au vavakoso i Jisu Karisito. Baleta e vakavuna ga na noda Turaga na noda tiko qo, ka na vakacaberi keda vakamatau tale ga ena vanua, ena nona icavacava. Sureti keda kina, sa i koya meda lai bula ena nona bula, na bula taumudu. Kena itekivu, 189 na yabaki, au na tovolea meu na qai tinia edaidai na noda inuinui. Sa tu ga ena liga ni Kalou na ulu ni lotu, sa tu e yavana na ka kece ga. Dredre, ena ruru mai na cagilaba. Ena oti mai na dredre. Ni da vakararavi tiko ena kaukauwa ni Kalou ka vakacabera na lotu Wesele. E vica na inaki lalai ga ni vunau ena mataka nikua. Kena imatai, na noda vakavinavinaka vua na Kalou na nodra vakabauta o ira na noda qase era tekivutaka na lotu. Ka ra sa bale e vuqa na tamada kei na tinada kei na tukada. Ia sa noda gauna na siga edaidai. Sa noda matanisiga oqo meda maroroya ka kauta na lotu Wesele. Eda vakavinavinakataka na gauna sa oti, da tu ena siga edaidai meda sa na maroroya ka kauta tiko na lotu. Kena ikarua, sa dau vakaraitaka na Kalou na nona kaukauwa ni a vakadretaka na lotu Wesele. Dua ga na yanuyanu lailai, vica ga na daukaulotu kei na kena vuvale. Sa da yacova tiko mai edaidai eda sa vunikau levu. Ena kena iwiliwili ni tabacakacaka na veivalenilotu ena noda qele kei na kena iyau. Sa sega ni tukuni rawa keda iwiliwili. Ia sa dusia tiko ga na Kalou bula tiko. Sa i koya na kaukauwa. Ena maroroya tiko na lotu oqo. Maroroya tiko na lotu Wesele. Na ikarua ni ka au na qai via dusia edaidai. Kena ikatolu, na nona kaukauwa na Kalou ni solia vei keda na isolisoli ni Yalo Tabu. A solia mai Lakeba, a solia tiko edaidai, e sega ni mudu rawa. Ke ra lagasere na marau, sa i koya oqo na nodra isolisoli. Tu tale i vuqa vei keda edaidai. Oqo na nona kaukauwa na Kalou. e solia na lotu Wesele. Na noda isolisoli maroroi keda kina, me vaka e tukuna o Paula e Efeso ena noda lesoni. Tovolea meu na wasea vakalekaleka sara. Kena ikava, sa i koya na lotu eda tiko kina oqo sa laurai ga kina na nona iserau. O iko na iserau ni Kalou, o yau na iserau ni Kalou. O iko na iukuuku ni Kalou. O yau tale ga na iukuuku ni Kalou. Au na qai vakacavara tiko na ivunau edaidai, meda tukuna tiko, da tusanaka na lewe ni lotu i Centenary, ni sa i koya, ni sa i koya na ulu ni lotu oqo, na lotu Wesele. Sa tu ga i yavana na ka kece ga. Meda vakarorogo kina, meda vakanomodi kina, ia meda cuva ka qaravi koya. Da marautaka ena siga nanoa na kena cabe na lotu Wesele. Sinai na valenilotu oqo, mai qaravi kena lotu ena siga nanoa. Da tukuna ni Siga Tabu ni cabe ni lotu ena siga edaidai. Sa 189 na yabaki. Sega ni o koya ga oya. Ratou qai tadu mai na kaulotu, sa mai veisiko ratou mai na kaulotu mai na yanuyanu lailai mai Nabuka i Lau. Era sa kau mai na uvi vata kei na toa. Me ratou sa mai sikovi na daukaulotu, kena ibalebale sa tubu makawa tiko na lotu. So era volai, so era sega ni volai. Koya ga eda volai, eda maroroya tiko oqo. Ratou i Ono, ra sa mai dede sara na nodratou cabe ni lotu mai Ono. Se da lako i Vuda, sa tu sara tu kina e dua na italanoa balavu ni kena cabe na lotu. Da lako i kea ena 18/9, ena 26 ni siga, Siga Tabu. Era a marautaka na siga, na yabaki sa oti. 18/9. Mai na yanuyanu lailai mai kea. Voca kina na Hibernia, e dua na waqa kaulotu. Vunautaki kina na imatai ni vunau. Eda kaya ni vunautaki kina na imatai ni vunau ena noda qele i Viti. Ena ika26 ni Noveba, 18/9. Eda tukuna tu ni da sa qai mai marautaka ena siga edaidai na kena cabe na daukaulotu ni lotu Wesele ena 18/9. Ia eda vakaraitaka tiko ga e dua na ka. Sa i koya na kena vakacaberi na kaukauwa ni Kalou i Viti. Koya na kaukauwa ya. Meda vakasaqara matua tiko ga ko keda na lewe ni lotu Wesele. Keda yadudua, meda mai vale, vanua ni cakacaka, na lotu, na matanitu, na vanua. Koya ga oqo e a maroroya na vanua oqo na nona kaukauwa na Kalou. Na kaukauwa ka tekivu mai Vava'u, mai Utui, mai Vava'u, mai Toga. Era tukuna kina ka tusanaka kina William Cross. Eda sa na lako i Viti. Sa dolava e dua na noda katuba vou. Ke mani caka tiko na veikanikani kei na ivalu. Eda rogoca ni sega ni vinaka na nodra bula ni veimaliwai kei na veiwekani. Eda sa na lako i Viti. 1834. 1835 sa lako mai. E lako mai ena vuku ni dua na Penitiko me vaka ga ni a sovaraki na Yalo Tabu mai na yanuyanu lailai mai Vava'u, ena koro mai Utui. Era masumasu tiko ga ena dua ga na bogi ni siga Vukelulu. Era lotu tiko, era wasea na nodra iVola Tabu, era lagasere. Koya na kaukauwa ya meda vaqara tiko ga o keda na lewe ni vavakoso lotu Wesele ena gauna oqo. Meda lako tiko ga kina, me bula kina, me lako tiko ga kina. Mai na kena itekivu me na kena icavacava. Lako tiko ga ena siga edaidai. Eda rogoca vakavinaka kina na nodra yalataki tiko. Ni sa lako mai na rarama, o ira na tamata era tiko na butobuto. Era tiko na butobuto mai Lakeba i Viti. Era na raica na rarama levu. Era tiko na yaloyalo ni mate kei na vanua ni mate. Ena cabe cake na rarama me vaka e tusanaka o Maciu na kena wase 4 tikina e 16. A vola ga o Aisea ka koto na noda ivola tikidua ena mataka edaidai. Na lesoni vata ga oqo. Eda raica na nona rarama levu na Kalou, sa vakacaberi na noda vanua. E vakacaberi na cava? E vakacaberi na nona kaukauwa na Kalou. Eda tusanaka kina ka qarava ena siga edaidai. Tukuna o Joni na kena wase e 1 tikina e 9, me vakararamataki ira era sa tiko ena butobuto ni yaloyalo ni mate, ka mera tubera na yavada ki na sala ni veivinakati. Sa oti na veivala. Sa davo na nona iwau. Sa vakotori na moto na kena idavodavo. Sa batabata na vatu. Sa oti na kena vakawaqaci na buka. Sa galu a rogorogo i valu. Na lali e dau kacivaka ni sa qaqa na mataivalu, qaqa mai Bau. Sa rogo na kaci, sa rogo na lali. Sa rogo na lali ena ika34 ni Epereli, 1854. Sa lako na tamata me ra lai qaravi Jiova. Era kaci na bete, sa tagi na toa mai delana. Tagi na toa ena 9 na kaloko. Sa dau tagi ga na toa na kida ena mataka lailai, ena malawa lailai ni mataka. Sa sega ni qai tagi. Ia sa tagi na siga levu tutu ni me sa kacivaka sa dua na siga vo i Viti. Sa rarama na noda vanua. Keda eda tu na yaloyalo ni mate, eda sa raica na rarama levu i Jiova. Lia tamata vei Jisu ena kaukauwa levu ni Yalo Tabu. Keda ya meda cuva kina ka qarava, ka lako tiko ga kina, ka bula kina vakavuvale, me bula ka sautu kina na vanua oqo. Sa qai vosa tale vei ira ko Jisu ka kaya, o yau ga na rarama kei vuravura. Na kaukauwa ni rarama oqori ka vakacaberi. Koya ena muri au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Vica na kena vakasama edaidai eda vakavinavinakataka. Eda raica na kaukauwa ni Kalou ni ra sa vakabauta o ira na noda qase. Era sa lotu kina, era sa cuva kina. Sa kaya na turaga na Roko, o koya na Roko Tui Dreketi, sa tukuna, sa sega ni rawa niu na qai kauti iratou tani. Era sa na bula ga ena noqu vanua o ratou na daukaulotu. Baleta ni ra sa raica na kena vinaka. A rako rau na veitamani me rau lako i Lakeba, rau mai Cakaudrove. Ratou yavala na vanua kei na luvena o Tui Kilakila. Sa dina ga, sa lako dina mai na rarama mai Toga. Sa lotu kina na vanua. Sa cabe kina. Sa lako mai na Roko Tui Viwa me mai kauta na nona ivakavuvuli. Sa cabe cake na veivanua kece ga se mai Kubuna, ka ratou a lako ena 1835. 37 ratou sa tadu toka ena dua na koro mai Kiuva ena vula o Janueri. Sa ilakolako yani ki Bau me sa lai tukuni kina na kaukauwa levu ni Kalou. Sa lako i, sa tadu i Burebasaga ena 1839. Sa lako yani Cakaudrove. Sa lako sobu. Lako i Serua, lako sobu sara yani Vitogo. Sa ratou sa lako cake na qio ni waidra ena kena waqa. Lako sara i Lekutu, o Thomas Baker na lagata na siga edaidai. O ira na marama tinada. Sa vakacaberi vakamatau na lotu meda rarama kina. Sa vakacaberi tiko ga ena dua ga na ka. Sa vakacaberi ena kaukauwa levu ni Kalou. Koya na kaukauwa levu ni Kalou oqo e vakavuna na noda tiko oqo. Io, meda lako tiko ga kina. Meda tiko kina. Meda bula kina. Qori na ka era maroroya na noda qase ni ra veiwekani vata kei na Kalou. Era tukuna, au sa lotu, meda lotu. Sa kena ikarua, sa sega wale ga ni ra lotu. Se ra sa tubu na nodra veilomani. Sa oti na veicati, sa oti na veivala. Sa tukuna vakavinaka o Paula vei Efeso, kei na nomudou loloma tale ga vei ira era sa lotu. Sa se vua ni vakamalua na butobuto ni veivaluvaluti, veikanikani. Sa qai tubu cake ga na lotu ena nodra veilomani. Era cakacaka vata, era veivukei. Ka yavutaki ena veika ga ka vakayacori na Cakacaka na kena wase e 2. A ra sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na apositolo. Era veilomani, era dovi madrai kei na masumasu, ka ni ira kece ga na rere. Levu na veika vakakurabuitaki e basika ena loma ni lotu. Vakatakilakila Era dau solia na nodra iyau yadudua me ra taukena vata. Era volitaka na nodra vanua ena nodra iyau. Era vota vei ira kece ga. Ena veisiga era lomavata, era dovi madrai ena veivuvale. Era dui kania na kedra ena marau kei na yalodina. Era vakavinavinaka tiko vua na Kalou sa vinakati ira. Sa qai vakuritaka vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Sa tubu na lotu. Mai na vitu ga na wasewase ki na 60 na wasewase oqo. Se dua ga na wasewase o Viti, vakarorogo i Ositerelia. Sa tukuna o David Cargill, nona lai toka i Rewa, me sa dua ga na noda wasewase, da wili Ositerelia. 16, 19, 64, era sa tukuna na qase, sa kua tale ni da qai wasewase, eda sa koniferedi. Sa dua na noda koniferedi. Sa kadre na lotu. Sa tubu na wasewase kei na tabacakacaka. Sa toso tiko ga. Sa dina na ka e tukuna o Paula. Era sa tubu ena veilomani. Sa vakaikuritaka tiko ga na Kalou na veika me baleti ira. Vica na ka e dau yavutaki tu. Era dau maroroya na qase. Era dau maroroya na kaukauwa ni Kalou oqo ena nodra masu. Era dau lako kina. Ira na noda qase era via gunu ga, era dusia na bua lutu. Era lako tu, sega ni tau mai na uca. E sega vakadua ni ra suasua. Era lako tu, era tini bisikete ga na nodra vale tu kei na nodra isulu. Nodra isulu ni kaulotu. Era taubale. Era sega ni vodo ena lori. Era lako tu, era cakacaka vakaukauwa. Ia tu vei ira kei ira na kaukauwa levu ni Kalou. E rawa ni noda na kaukauwa ya. Tukuna o Paula, au masu tiko sega ni mudu, Cesalonaika. Sotava na dredre, masu tiko ga ena masumasu. Kece ga kei na daukerekere ena Yalo Tabu. E yadrava tiko na gumatua kece ena daukerekere ena vukudra kece ga na tamata lotu. Qai tukuna o koya ni sotava na dredre ena karua ni Korinica wase 11 tikina 28. Au a dau oca, dau rarawa, dau yadra vakavuqa. Au a via kana, au a via gunu, dau lolo vakavuqa, au a luvaiwale. Sega ni wili na ka sa vo oqori. Tale ga sa biuta kina na veisiga. Sa qai rogoca na nona vosa. Ena ka kece ga sa sotavi au na dredre oqo, au sa dau nanumi ira kece ga na isoqosoqo lewe ni lotu. Tukuna vavinaka na noda lesoni ena siga edaidai, na nona masu ni sa tubu na lotu. Qo na ka era kaukauwa kina na noda qase. Era kaukauwa na nodra dau semai ira vua na Kalou. Sema na nodra bula na nodra veiwekani. Era yadra ena mataka lailai ena kena gauna. Era lako vua na Kalou. Era tu ena mata ni Kalou ka qaravi koya. Sa i koya oqo na nodra kaukauwa. Na kaukauwa ka vakabalea kece ga na butobuto, ka kaciva na rarama ena vanua oqo. Na cabe ni lotu e sega wale ga ni da mai marautaka tiko na siga edaidai, eda dau raica na nona iukuuku kei na nona iserau. A tukuna, na iukuuku kei na iserau e tiko sara ga vei keda. Baleta ni da buli, eda buli me da raica, vakaraitaka kina na iukuuku kei na iserau. Tou ia tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka ucui kedatou. Ia ni da sa mai valavala ca, sa kauta tani na iserau. Ia sa vakacaberi na lotu me vakalesua tale mai na iserau kei na iukuuku oqori, na noda tu vata kei Jisu Karisito. Ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa kauta lesu mai na iukuuku kei na iserau oya. Na iserau kei na iukuuku oqori a lako vata kei Isireli. Eparama, biuta na nomu koro, nomu vanua, biuta tamamu. Lako. O lako i vei? Lako ga ena dela ni vakabauta na Kalou. Cava e kauta mai na dela ni vakabauta na Kalou? Na veika era sotava. Era talaidredre, era ivalavala ca, kauti ira na kalou i Papiloni, kauti ira tale ga i Asiria, kauti ira i Ijipita na veivakabobulataki. Ia sega ni loveca rawa na Kalou. Ena gauna era tu dodonu kina ena mata ni Kalou na nodra vakabauti koya, era kania na mana ena lekutu. Maca na wai, lako mai na wai. Era lako ena vanua mamaca ena Joritani. Era bula ena iserau kei na iukuuku ni Kalou ni sa tiko vata kei ira. Oya ena yaco vei keda. Yaco vei keda na lewe ni lotu Centenary. Ni da tu vata kei na Kalou, eda na vakaraitaka tiko na nona veivakurabuitaki, nona iserau. A mate sa lako mai Peceliema, yaco sara i Kalivari me vakaraitaki ga kina na nona iukuuku kei na nona iserau. Eda sa vakabulai kina. Tukuna vaqo na qase o Luke, ni sa vakararawataki o Sitiveni. Sa qai vaqo na vosa nei Sitiveni, ni se bera ni ra vakaviriki koya na vatu me mate: Oi kemudou na mataveilewai kei na qase, dou vakarorogo mada mai vei au. Na Kalou vakaiukuuku ka vakaiserau sa rairai e liu vua na noda qase ko Eparama. Veiyalayalati Makawa. Sa tiko mai Mesopotamia. Sa tiko e muri mai Karana. Sa via tukuna o Sitiveni, tiko mai na gauna ya, e tiko tale ga vata kei koya ena siga edaidai. Sa oti na 1835. Tiko e Centenary ena siga edaidai na nona iserau. Da vakelia, da vacakulea, me da rogoca na vosa ka tukuna o Aisea. Kevaka eda vinakata na iserau oqo, dou caramaka na sala. Caramaka na sala i Jiova. Cakava me dodonu ena loma ni vanua na salatu. A cava na sala? O yau na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Da samaka ga na noda veiwekani vata kei Jisu. Koya oqori na noda kaukauwa. Noda veiwekani vata kei na noda Turaga, o koya vakacabera na lotu ena 1835. Eda qaravi koya tiko edaidai na lotu Wesele. Da vacakulea vakavinaka, da samaka na noda sala ni veiwekani vou vata kei na Kalou. Koya oqori na bula. Koya oqori na sautu, ni o yau na tui ni sautu. O yau na veivakurabuitaki. Da vacakulea, eda na raica na veivakurabuitaki. Eda na raica na sautu. Ni sa i koya na tui ni sautu. Sa sinai na noda lotu ena isolisoli ni Yalo Tabu. Qori na nona kaukauwa na Kalou. Tikina e 17, me solia vei kemudou na yalo ni vuku kei na ivakavuvuli macala. Era lagasere, era tukuna na nodra tiki ni Vola Tabu na gone edaidai. Era tukuna vata kei na nodra kaya ni sa solia ga na Kalou na vuku. Ia sa solia na vuku dina ga mai Lakeba na Kalou. Ni kena vakacaberi na lotu. Vakacaberi Efeso, vakacaberi mai Lakeba. E vakacaberi ena dela ni vuku. Sa solia na Kalou na vuku. Sa solia na isolisoli ni Yalo Tabu vei keda. Sa sega ni oti rawa na nona veivasaututaki kei na nona kaukauwa. Sa i koya oqori na nona kaukauwa. Ni a solia vei keda na nona Yalo Tabu me veiqaravi kina ena loma ni lotu. Sega ni dua vei keda e sega na nona isolisoli. Tiko kece vei keda. Tiko vei keda na isolisoli baleta eda lako oqo. E galu na iVola Tabu me tukuna, a sa lako ko koya, sega ni kauta e dua na ka. A kauta vata kei keda o keda na ka kece ga. Ni da sarava na veivakurabuitaki ni Kalou. E dua e kauta e lima, e dua e kauta e rua, e dua e kauta e dua. Sa na qai vakatau ga na noda lai vakayagataka na veika sa tu vei keda na gauna oqo. So dau laga Same, so e qasenivuli, so e matai, so dau veivakalotutaki, so dau masumasu ga, so dau qarava ga na cakacaka ni veisiko ni veiqaravi. So era dau veiliutaki. So era dau matasere. Kevaka e tiko vei keda eso na isolisoli ni matasere, eda sa sureti meda mai matasere. So e lima, so e rua. Kua ga ni dua e tukuna vaqo, o yau e sega. Baleta ni sa vakaraitaki na kaukauwa levu ni Kalou. Ka vakacabera na lotu Wesele ni solia, me vaka e tukuna, sa solia vei kemudou na yalo ni vuku kei na ivakavuvuli. So era dau vakavuvuli. So era italatala, so era ivakatawa. So era dau caka vuli. So era qase ni vuli. Solia na ivakavuvuli. Ia sa sega vakadua ni mudu ni a solia na lotu Wesele. Qo na iyau ni lotu Wesele. Yaco ga mai Lakeba era sa tekivu mera vakamacalataka, era tovolea mera vakavititaka eso na tikina. Baleta oqo na nodra isolisoli ni Kalou na Yalo Tabu me na qai vakamacalataka na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli vaKarisito. Sa tekivu rawa, tekivu rawa mai Toga, lako i Lakeba. Sa vakawasei eso na tiki ni Vola Tabu ena vosa vaLau, vosa vaSomosomo, vosa vaRewa. Sa qai nanuma o iratou kaulotu me sa dua na vosa taucoko. 1847, sa taba na imatai ni Vola Tabu vou mai Viwa. Era vakatokai na John Hunt translation. Oti a toso me sa taba na Vola Tabu vaViti ena Vola Tabu Makawa. Sa taba, sa liutaka na kena ilakolako na italatala James Heazlewood. 1864. Oti a sa mai dua na noda iVola Tabu. Me vaka qo na isolisoli ni Yalo Tabu ena loma ni lotu Wesele. Me vakuria tiko na noda ivakavuvuli macala me tukuna o Paula ni kena a cabe na lotu mai Efeso. Ia sa tu rawa oqo. Sa solia vei keda na vuku, sa solia tale ga vei keda na nona vosa na Kalou meda vakamacalataka na ivakavuvuli macala. O rau dau sega ni guilecava e dua na italanoa ni sa kau na imatai ni Vola Tabu ena vosa e rua, na vosa vaBau. Sa rau sa sema vata na Vola Tabu Makawa, Vola Tabu Vou. Sa dua na noda iVola Tabu. 1904. Sa qai matai ni, sa taba, sa qai matai ni kopi ni Vola Tabu qai cicivaki dela ni koro mai Bau. O ratou sa toka kina na kai valagi, ratou na italatala. Toka kina e dua na italatala turaga ni Toga, Joeli Bulu. Kauta yani o ratou na kai valagi na iVola Tabu me kau i dela ni koro. Se bera ni yacovi iratou na kai valagi, qai dreta o Joeli Bulu. Qai dreta o koya, qai biuta e dela i bure delana. Qai tukuna vaqo na nona vosa o Joeli Bulu. Me vaka ga na vosa nei Simioni. Tukuna na vosa nei Simioni ni sa raici Jisu ni sa lako tiko mai, ni qai laiva nomuni tamata me lako ena vakacegu. Ni sa raica na mataqu na iVakabula. Sa qai tukuna o Joeli Bulu na nona vosa. Sa kalougata na mataqu, au sa raica na iserau, na iserau ni Kalou. Da dau maroroya na vosa oqo. Oqo na vosa era nakita na lotu Wesele. O ira na noda qase. Me ivakavuvuli macala. Meda kakua ni veilecayaki ena gauna oqo. Sa tu oqo meda lako kina na veisiga. Meda wilika ka vulica. Meda maroroya. Meda veiwekani kina. Sa i koya oqo. Ni na raica na matada, ena raica na iserau ni Kalou. Sema kina na noda vakasama. Sema na matada, sema na yaloda, sema na noda bula. Sa i koya oqo na iserau. Sega ni da dravudravua na lotu Wesele ena gauna oqo. Sega ni dravudravua na isolisoli ni Yalo Tabu. Sega tale ga ni dravudravua ni tu na nona iyau, qai tu vata kei na nona ivola ni sere. Eda sa lotu kina ka qaravi koya ena vakavinavinaka. Sa vakacavara na ivunau edaidai me tukuna vei keda na nona tukuna vaqo na nona vosa o Paula. Na kaukauwa ni Kalou ena loma ni lotu Wesele, ni sa i koya na ulu ni lotu. Sa tu ga ena ruku ni yavana na ka kece ga. Tu ga ena ruku ni yavana na ka kece ga ni sa i koya. Lako na vosa nei Paula me nanuma na nona vosa na daunisame. O ni sa lesi koya me lewa na cakacaka ni ligamuni. O ni sa vakamalumalumutaka ena ruku ni yavana na ka kece ga. Tomika cake o Paula ena imatai ni Korinica wase e 15 tikina e 27. Ni sa vakamalumalumutaka na ka kece ga ko koya ena ruku ni yavana. Kainaki ni sa vakamalumalumutaka na ka kece ga, me macala sara ni sa sega ni cavuti ko koya sa vakamalumalumutaka vua na ka kece ga. Kevaka sa ulu, ia sa yago dina ga ni lotu na Karisito. Ia na yago oqo sa sema ki na ulu. Sa tekivu mai Lakeba, sa tekivu edaidai. O keda oqo na yago i Karisito, eda sema ki na ulu i Karisito. Eda sema ena vuku. Eda sema ena vuku i Jisu. Eda sema ena Yalo ni Kalou. Eda sa sema kece ga vua, ni sa i koya na ulu ni veika kece ga. Kevaka eda tu e vuravura edaidai eda vakataroga, dredre cava e tu oqo? Dredre cava tu e Viti edaidai? Eda taroga ni sega ni sa tu ga ena ruku ni yavana na ka kece ga. Dredre cava e sega na kena iwali? Nanuma e dua na nona vosa e dua na turaga ni ovisa vakacegu. A tukuna vaqo na nona vosa na nona vunau. Eda vaqara na lori vovou me levu na lori ni tabana ni ovisa. Da vaqara tale eso na sala. Eda lecava ga ni wali ni leqa e tu i Viti edaidai, tu ga ena loma ni lotu. Ia ni sa tu ena loma ni lotu, sa tu vei cei? Sega ni tu vei keda, e tu vei Jisu Karisito. Koya na ulu ni lotu. Keda oqo eda dau ni veiqaravi kina. Sega ni dua na ka e tu e Viti edaidai me sega na kena iwali. Se mani bolebole cava, bolebole cava e tu kina, sa tu ga vei Karisito Jisu, ni sa tu e yavana na ka kece ga. Keda sega ni rawati ira na luveda na gauna oqo ena veika vakadomobula sa yacovi ira, sa tu ena loma ni lotu. Meda dau nanumi ira ka masulaki ira ka qaravi ira. Ni sa i Karisito sa tu e yavana na ka kece ga. Sa vakacavara ena dua ga na tiki ni Vola Tabu. Sa lako mai ko Jisu ka vosa vei ira ka kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Dou lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ga kau a vosa kina vei kemudou. Dou kila, au na tiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. E yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa maroroya na nona vosa eda sa rogoca ena siga edaidai, sa masu. Kalou yalololoma, keimami masu ni vakavinavinaka ena nomuni kaukauwa. Keimami qaravi kemuni, ni sa i kemuni ga na neimami kaukauwa na Kalou. Keimami na ravi kina, keimami na nuitaka. Dua na macawa vou oqo, keimami na lako ena kaukauwa ni vakacabe lotu. Ia sa kaukauwa ni Yalo Tabu ki vei keimami. Ni maroroya na itikotiko ni lotu Centenary me sa tu ena nomuni serau. O ira era vakarorogo tiko mai vei keimami ena siga levu edaidai, me sa neimami na nomuni kaukauwa, me keimami lako ena macawa oqo ka segata tiko na nomuni vosa na Kalou. Me ceguvi keimami na nomuni vosa, tuberi keimami ena ilakolako keimami lako kina. Kaya na nomuni vosa na Turaga ni sa sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula.